Hola Kurt, hola Pime, hola Mime, ey hola Emalin, ey hola Emalo. See pange ette, see kõik vaata! Siin on pealt vau, väntame sinna kattis välja. See väike seal. Kõik vaatavad. Kõik traumapunkt ja emo ja Rakvere haiga ja isegi tema siin ja tema ei toeta. Mina toetan. See seina pahtedajad toetavad. Kõik mööbli maja toetab. Kõik toetavad. Ja vaname mutikad ja tegin paar auku ja oi kurat! Appu vee! Elus!